Wel, enw'r gyfeillion. Dyma ni, unwaith eto yn defnyddio'r cyfrwng hwn i'ch cyrraedd chi. Ac mae'n dda cael gwybod bod y nifer sydd yn clywed myfyrdodau yma, gymfarod i droi mewn, yn cynyddu. A diolch yn fawr iawn i chi am eich cefnogaeth yn y modd hwn. A gobeithio bod myfyrdodau hyn yn help i chi wrth eich bod chi yn ymbalfalu ac yn chwilio am arweiniad yr adeg anodd yma. Mae'n edrych os yw pethau yn gwella rhywfaint a gobeithio mae gwella fydd yr hanes o nawr ymlaen. Mae'n dal i fod yn ofynnol i ni fod yn amyneddgar ac i beidio a rhithro pethau a beidio a rhoi pwysau ar meddygfeydd ac yn y blaen i nid yn siŵr bod pawb yn gallu cael yr driniaeth sydd angen arnyn nhw, a'r sylw sydd angen arnyn nhw. Diolch i chi am fod mor amyneddgar ar hyd agos i flwyddyn sydd wedi mynd heibio erbyn hyn. Diolch yn fawr i bob un ohonoch chi am eich cyfarchion ac am eich cefnogaeth y gwahanol adegau i fi wedi bod yn yr ysbyty ac yn cael gwahanol driniaethau tra yno. Diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi. Yn ystod y flwyddyn a yn ystod yr wythnos sydd wedi mynd heibio, i ni wedi profi rhagor o golledion yn yr ofalaeth hon. Yn Seion, i ni wedi colli aelod John Meirion Davies ac i ni am gydymdeimlo'n ddwys a'i weddw June a'i ferched a'r teulu i gyd. Pob bendith arnyn nhw fel teulu. Ac yn Hermon, i ni wedi colli aelod sef Carol Jones ac mae hi yn gadael o'i hôl ddoi o blant ac i ni am gydymdeimlo yn ddwys iawn â nhw yn ei galar. Ond mae'n gadael brawd hefyd, sef y parchedig Hywel Myd. Ac i ni'n cydymdeimlo'n fawr a Hywel oherwydd i fod wedi bod trwyddi yn ddiweddar, wedi colli 2 chwaer a brawd o fewn ychydig fisoedd i'w gilydd. Mae'n cydymdeimlad mwyaf gyda ti Hywel ac yn bob bendith ar gyfer y dyfodol. Fe garen ni nawr i ystyried bethau yma Iesu'n gweud am y dewis sylfaenol sydd gyda ni mewn bywyd. Chi wedi meddwl eriod faint o ddewisiadau chi'n neud mewn diwrnod, heb sôn am wythnos neu fis neu flwyddyn? Mae rhai bod e'n cyfri yn y miliynau yn eich bywyd chi. Meddylwch amdano fe. Yn y bore mae'r cloc larwm yn mynd, neu'r radio yn dod ymlaen, beth bynnag sy'n eich chi, neu'r cilog tu fas, ac mae dewis gyda chi ar unwaith. Dewis pinnau i aros yn gwely am 1/4 awr arall, neu beth bynnag, neu godi. Ac wedyn ni mae dewis gyda chi, dibynnu pa ddiwrnod yr wythnos yw chi, dewis gyda chi beth i wisgo. Dewis gyda chi wedyn ni beth i gael ei frecwast. Ac wedyn mae dewis beth i weithio i gino. A wedyn dewis, fi'n mynd i'r cwrdd neu byd os mae bore dy Sul neu pnawn dy Sul i nifer ohonoch chi. Y dewisiadau yma, un ar ôl y llall. Ac mae'r dewisiadau yma'n rhai pwysig iawn, wrth gwrs. Ond mae rhai pwysicach na hynny gael. Y dewisiadau fel pa waith i'w wneud yn ystod bywyd, sydd hi'n mynd i gynnal yn hunan a'n heulu, os bydd teulu da fi. Pwy na i briodi? Mae'n siŵr bod dewis gyda pob un ohono ni yn y mater hwnnw. A'i priodi ei peidio. Y dewisiadau eraill sydd yn dod yn sgil hynny, pa fudiadau fi'n mynd i gefnogi, pa blaid wleidyddol i fi'n mynd i gefnogi,
y dewisiadau pwysig yma eto mewn bywyd. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Llu o ddewisiadau. Ond tu ôl bob dewis sy'n ni'n gwneud, mae yna ddewis sylfaenol arall. A'r dewis hwnnw, mae Iesu yn mynd ar ei ôl. Beth sy'n mynd i reoli'ch bywyd chi? Pwy sy'n mynd i reoli'ch bywyd chi? Pwy sy'n mynd i siapo'ch meddyliau chi? Pwy sy'n mynd i roi'r gwerthoedd i chi sydd yn sylfaenol bwysig i chi fyw eich bywyd? Pwy sy'n yn arglwydd bywyd yn y ffordd arall i roi e? Ac mae Iesu'n cyflwyno'r dewis yma mewn nifer o ddymhegion bach, neu dywediadau bachog. Ac mae nifer ohonyn nhw yn y bregaeth ar y mynydd. Ac fe garen ni i ddyfynnu rhai ohonyn nhw yn awr. Trysor yn y nef. Pidwch â chasglu i chi drysorau ar y ddaear, lle mae gwifyn a rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Casglwch i chi drysorau yn y nef, lle nad yw gwifyn a rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwodd nac yn lladrata. Oherwydd, lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Beth yw'r trysor mae ti'n byw ar ei fwyn? Ba fath beth yw'r trysor yma? Yna, y mae'n mynd mlaen ac yn gweud, ni all neb wasanaethu dau feistr, oherwydd bydd unau'n casau'r naill ac yn caru'r llall, neu'n deyrngar i'r naill ac yn dirmygu'r llall. Ni allwch wasanaethu Duw a mammon. A mammon sydd weithiau'n cael ei gyfieithu'n arian fel yn Bible.net a fel yn y cyfieithiad cyn hwn. Mae'n golygu chydig yn fwy na arian, materoliaeth, pethau. Dyna beth mae mammon. Addoli pethau, addoli mater, addoli arian ymhlith, pethau eraill. Addoli y pethau yma sydd yn rhoi blas ar fyw i bobl, sydd yn helpu pobl i fynd i wneud gymaint o bethau mewn bywyd ac yn y blaen. Addoli'r hynny, mae arian mater yn cynrychioli rhyddid, ynddo fe? Y mwyaf o arian ysdych chi, y mwyaf rhydd ych chi. Y mwyaf o arian ysdych chi, mwyaf o bethau chi'n gallu wneud. Y mwyaf o arian ysdych chi, y mwyaf o bethau chi'n gallu cael. A os ydych chi moyn mwynhau bywyd, yna mae angen arian i wneud hynny. Y gwir yw ynddo fe bod rhan fwyaf o bobl ddim yn gallu mwynhau bywyd yn yr un ffordd. Ac mae pobl yn y diwylliant ni yn dymuno mwynhau bywyd. Mynd bant dramor a wyliau a gwneud cael cyfeddach a gleddoedd ac yn y blaen trwy'r amser. Parti ar ôl parti ar ôl parti. Yna mae eisiau arian i hynny. Ac os dyna'r math ffordd o fyw chi moyn, yna mae rhaid i chi gael yr arian hwnnw. A chwilio am yr arian hwnnw, yn dweud eisiau bod chi'n cael e. Beth bynnag. Yna mae e'n dweud hyn hefyd. Ewch i mewn drwy'r porth cyfing. Oherwydd llydan yw'r porth ac eang yw'r ffordd sy'n arwen i ddistryw. A llawer yw'r rhai sy'n mynd ar hyddi. Ond cyfing yw'r porth a chil yw'r ffordd sy'n arwen i fywyd, ac ychydig yw'r rhai sy'n ei chael. Nawr, yr hyn yma Iesu'n gwneud fan hyn yw siarad â'i ddisgyblion, sef yr egin eglwys. Doedd yr eglwys i fodolaeth ar Sul y Pentecost, wrth gwrs, dydd genedigaeth, penblwydd yr eglwys. A rhai oedd yn cwrdd â Iesu ac yn dilyn Iesu cyn hynny, a cyn i groeshoeliad a'i atgyfodiad, yw'r egin eglwys. Ac mae e'n dysgu nhw, mae'n cyflwyno iddyn nhw'r gwerthoedd. Nid yn unig yma nhw fel unigolion i'w harddangos, ond yma'r eglwys i'w harddangos.
Ac mae'r gwerthoedd yma wedi cael eu sylfaenu ar feddwl Duw, a ffordd Duw o weithredu. Ar hyn y mae Iesu yn dweud fan hyn ac yn defnyddio'r dambigion bach hyn, mwyn dweud hynny yw, y dewis sydd gyda chi yw bod yr eglwys yn creu ac yn hyrwyddo diwylliant sydd wedi sylfaenu ar ffordd Duw o feddwl. Ac nid yn dilyn ffordd y byd hwn o feddwl. A'r byd hwn, wrth gwrs, i Iesu ac i'w ddisgyblion oedd y byd Rhufeinig, Iddewig, Groegaidd. A'r diwylliant Rhufeinig Roegaidd yw'r diwylliant yma Iesu'n cyfeirio atyn nhw fan hyn. Nawr mae'n neud e'n fwy eglur yn y darn nesaf yma. Am hynny rwy'n dweud wrthych, pidwch â phryderu am eich bywyd beth yw fita na yfed, nac am eich corff beth yw wisgo. Onid oes mwy i fywyd rhywun a bwyd, a mwy i'w gorff na dillad? Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn haen ac yn medu, nac yn casglu ysguboriau, ond eto am eich tad nefol yn ei bwydo, ond nid ydych chi yn llawer mwy gwerthfawr na hwy. Pam prin ohonoch a all ychwanegu 1 funud at ei oes trwy bryderi? A pham rydych yn bryderi am ddillad? Ystyriwch lyfr maes pa fodd y maint yn tyfu. Ond nid ydynt yn llafurio nac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant wisg i'w chymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes sydd yno heddiw ac y fori'n cael ei daflu i'r ffwrn, ond nid llawer mwy o dillada chi o chydig ffydd. Pidwch felly a phryderu a dweud beth yr ydym i'w fwyta, neu beth yr ydym i'w yfed, neu beth yr ydym i'w wisgo. Dyna'r holl bethau mae'r cenhedloedd yn ei ceisio. A mae eich tad nefol yn gwybod fod arnoch angen y rhain i gyd. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a rhoi'r y pethau hyn i gyd yn ychwaneg i chi. Pidwch felly a phryderu am y fori, oherwydd bydd gan y fori bryder ei hun. Digon i'r diwrnod i drafferth ei hun. Nawr, mae Iesu'n cyfeirio at y cenhedloedd. Dyna beth mae'r cenhedloedd yn ceisio. Y cenhedloedd yw'r Rhufeiniaid a'r Groegaidd yn y cyswllt hynny. Dyna rheini bydde'n dod i feddwl y gwrandawyr Iesu wrth i bod nhw'n gwrando arno'n llefaru'r geiriau hyn. Y diwylliant Groegaidd Rhufeinig yw'r diwylliant sydd gan Iesu dan sylw. Dyna beth mae'r cenhedloedd yn ceisio. Dyna beth mae nhw'n byw ar ei mwyn. Dyna beth mae'r Rhufeiniaid yn byw ar ei fwyn. Dyna pam mae ganddyn nhw'r ymerodraeth yma mwyn gallu mynd ar adnoddau o wahanol rannau o'r byd yma fel bod nhw'n gallu cael mwy o bleser, mwy o bethau iddyn nhw eu hunain. Dyna ffordd mae'n defnyddio ei grym. Maen nhw'n byw er mwyn hynny. Meddylwch am beth mae Iesu yn ei ddweud yn y tamedia bach eraill hefyd. Y ffordd cyfyng. Y porth cyfyng. Nawr, pa borth byddai'r gwrandawyr Iesu'n gwybod amdani nhw? Porth dinas Jerusalem, siwr o fod. Yr unig borth bydden nhw'n gwybod am. Pa hewlydd, ffordd llydan, a bydden nhw'n gwybod y ffordd oedd y Rhufeiniaid wedi codi. Nhw oedd ar gallu i'w wneud hynny. Ffordd y Rhufeiniaid, porth llydan, ac yn y porth yn Jerusalem fydden y bobl yn gwarchod, milwyr yn gwarchod y porth, nid yn siŵr bod pobl gyffredin ddim yn gallu neu trochi'r lle a newidio'r lle, symud y cadotwyr o'r ffordd ac yn y blaen, a cadw'r lle yn lan, dim gadael anifeiliaid iddo trwyddo i ddomi ar hyd y lle, achos ffordd na mae
Pilat, y rhaglaw, ac yn rhychiolwyr Cesar, ffordd am yn nhw'n dod mewn i'r porth trwy'r un llydan, yr un mawr, ac wedi bod yn martio ar hyd yr hewl llydan Rhufeinig. Y bobl gyffredin, fel y disgyblion, yn gorfod defnyddio pyrthurau lleddinas. Rai cyfing, rai bach, ffordd ni bydden nhw'n gorfod mynd â'i hanifeiliaid mewn, ffordd ni bydden nhw'n gorfod mynd â'i nwyddau mewn, a nhw hunain yn mynd mewn. A bydden nhw'n trymwyo ar hyd y lle, ar hyd llwybrau lan trwy'r mynyddoedd ac yn y blaen, nid ar hyd y ffordd eang Rhufeinig. Dyna fel bydden nhw yn gweld beth mae Iesu yn ei ddweud yn y fan hon. Dyna'r deall. Ac yn y darn lle mae'n sôn am fwyd a dillad ac yn y blaen. Dyna beth mae'r cenhedloedd yn ceisio. Dyna beth mae'r diwylliant Rhufeinig roegaidd yma yn ei geisio. Pidwch a dilyn y ffordd na. Pidwch a dilyn y ffordd sydd yn arwen at drais, eiddigedd, dinistyr, rheibio, llydrata, cymryd y nwyddau wrth yr anghenus. Y ffordd anghyfiawn sydd yn cynnal y drefn economaidd anghyfiawn yma, lle mae pobl yn dioddau. Wel, mae'r neges yr un, mae berthnasol i ni'n dwi. Mae drefn anghyfiawn, lle mae pobl yn dioddau yn ein byd ni. Mae pobl yn ein diwylliant ni yn ceisio'r pleserau yma. Fel mae Tom Wright yn gweud ni lyfr diweddara, i ni'n byw mewn cymdeithas epicwraidd. Epicwrws yr athronydd yn rhoi pwysles ar bleserau. Gweud mae pwrpas ac ystyr bywyd yw cael pleserau corfforol. Ac mae dyna beth mae pobl yn byw ar ei fwyn at. Dyna i gyd sydd angen byw ar ei fwyn, achos dim ystyr arall am genach i fywyd na hynny. Ie, ac yn y diwylliant hwn i ni'n byw. A mae Iesu yn gweud ac yn cyflwyno ffordd arall o feddwl, diwylliant arall, ac yn annog a chymell i ganlynwyr i ddilyn y ffordd honno. Dyna beth mae'n gwneud yn y fan hon hefyd, wrth roi'r dewisiadau yma iddyn nhw. Pwy sy'n mynd i allu byw o'r gwerinwyr Galilea byw mwyn trysored ei arol? Pa rai sydd yn gallu byw mwyn gwasanaethu mammon a weithiau yn byw? Na, yr hyn mae Iesu'n gweud, gwrandwch chi aelodau, darpar aelodau eglwys, fe eglwys i. Dyma'r gwerthoedd i chi roi. Fe'r eglwys a chithau fel unigolion i fyw mwyn teyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef. Nid byw mwyn pethau materol y byd yma. Nid byw mwyn hunan bleser. Nid bod Iesu yn erbyn pobl i fwynhau bywyd. Mater arall yw hynny. Ond amser chi'n rhoi pleserau yn bwrpas bywyd, chi'n mynd yn erbyn ffordd Iesu. Ac mae yn cymell i eglwys i ddilyn ffordd gwahanol ac i greu diwylliant gwahanol. Helpa ni o Dduw i fod yn rhan o'r ymdrech honno i gyflwyno ffordd arall o weld pethau i'n gymdeithas ac i'n byd ni. Yn enw Iesu ein arglwydd. Amen.